Сәлем, дуслар! TMTV каналында сіз яратқан тапшыру, тәмлі күрәш тапшыру. Хәм күргеніңізше бүгін алып барушы Булат Байрамов түгел, әмин Айрат Ильясов. Булат қоя кетті деп сұрасағыз, Булат мен әменім сол қол яғымда басып тұрам. Булат, қайырлы күннәр. Сәлем, Айрат, сәлем. Өзіңнің тапшыруда өзіңе қатнашу неші керек? Білмеймін әлі, айта алмайды әлі, қатнашмадым әлі, қатнашуға тілектене білдірем. Но килгансың бит инде. Килдем мен басып тұрам әлі. Нишек өзіңнің тапшыруда басып тұрулары нишек? Сәйірірек. Ә, иң мұхиме, кім білен басып тұру? Булат. Әлбәттә. Булат Рустамович бүгін өзі ғана келмеді. Ол бүгін өзінің яратқан тұрмыш иптәші білен Ләйсән Гимаева білен келді. Ғадәттә сен алқышлайсың. Ләйсән Гимаева деген есімді ішіткен, ғадәттә сіз алқышлайсыз деп ішіткен едім. Шулай. Ләйсән, кайфлар нишек? Сәлем, Айрат. Барсыда ибәт, Аллаға шүкір. Булат белән Ләйсән нәшерге, сен зара кенде. Үзен белән ничтән нәшті күрештік бүгін. Яра, аңлашылды. Булат, сенің тапшыруыңды яратып қарайбыз. Енді мен тапшыруым башында. Хәр тапшырының башында сен қонақлардан бөлек сұрайсың. Ненді бөлек алып келдің бүгін? Бөлек дегенде, мен көптен түгіліне деп етегенде, бір айлар шамасы барған ем Италияға, Венеция деген шәһәрге, әмінде сеңа, конкрет сеңа лично өзіңе алып қайттым бір бөлек. Магнит тұр енді ол? Әлбәтті, Айрат! Бұл ғадегіне магнит ол шалдыр етірген магнит. Сенаны өзіңе суытқы шаң қойдат ешеме? Һәм ашысы килгәндә тиндә һәр вакыт тиндерин шалтырап сиңа синең Ләйсән дигән. Айрат, яп, соткыч дип әйтергә тиеш һәр вакыт Айрат бу сиңа. Рәхмәт бик зур. Лично үземнеке. Рәхмәт, рәхмәт. Мен монда магнитик әле синдә юк. Менә карагыз. Айрат, синеке яма, бу тапшыруга тур, тапшыруны ку үземнеке бар. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Әлегә. Башка бүләк менә. Әлегә безне монда элеп куеп торыйк. Әлегә. Менә аның дусты шунда бар икән, әйме? Ләйсән. Сен алып килдеңме соң Ләйсән берәр нәрсә? Минем бүләгем бик практичный. Кухня қызға болар болса? Мен мен алдым, мен. Сенға, сенға. Мена. Мен сенға бөлек тәсі. Мен бөлек тәсі келеді. Так. Шешектер білен көрсетін абылай айттырып. Та. Ішіне бір әрі. Мен қазір біздің бетінде март айы, шынды язғы. Язғы. Бірінші күндері. Кәйіп ұят атырғанда шылай. Күн сайын сенің кәйіпіңі ұятып. Ұятып тұрсын. Ұятып тұрсын. Тілесің екен Айрат, анда ұн сал, тілесің екен тұз, шикәр қымы, конфитларыңны қойырға мүмкінсің қамбаларынан іскәрек қошырып қойырға білер кештеге. Ярар, бірер ішімлік салып, бірер ішімлік салып беріміз біз мұға, ямы болады, сіз қонаққа келгәш, нәқ шошы банканы шығарымыз. Аңғашылды, бөләкләріңіз үшін бік зор рахмет, Ләйсән сіңа айыруша, мұндай ұх. Әбіз тәмлі күрәш тапшырын башлаймыз. Булат, мен шәхсән син тапшырының қағидаларын біләсің, Ләйсән син дә тапшырының қағидаларын біләсің, я бик яхшы біләсің, чөнки бит ну, чөнки шулай менә. Менә кара, яшелчәләр куелган, сыр бар, имә, ит бар, майонез бар, бәрәңге, нәрсә пешермәкче буласың? Әйт әле миңа. Син бит инде монда ничә еллар алып барып, нинди нәрсә? Ләйсән әйтсен әле башта нәрсә пешерәсең? Ләйсән син нәрсә пешерәсең? Синдә дә шул кайберләр. Ит бар, бәрәңге бар. Бар, бар, бар. Яшелчәләр бар. Айрат, сездә шүлмәкләр бармы? Бездә шүлмәкләр бармы? Бездә шүлмәкләр бар. Бездә бар шүлмәк. Менә шүлмәкләр булгачтыр, мин шул шүлмәк эчендә бәрәңгеләр һәм итләр белән тәмбиттереп шүлмәктәге итле бәрәңге пешерәм инде. Бәрәңгеләр итләр белән дигәндә туқайларын, сәйдәшләрен өчен дигән кебек, бәрәңгеләрен, итләрен белән. Бәрәңге белән аңлашылды. Иҗитмәсә итләреңне алабыз без синең. Алабыз, монда итләр, иткә хәтле төшеп җитәр өчен башта майларны алырга кирәк. Булат, син нәрсә пешерәсең, әйдә. Мен бәрәңгеләрің итләрің білән, Айрат. Бәрәңге ит білән. Бәрәңге ит білән. Мен заманында бір қунаққа барғаш, бір кішілерге. Рахмат, Булат. Бік тәмлі ризік әсігілағандар. Рецептін мақсус сұрап алғаны, мен тіге білген, көрген білген қойбір шапта. Рецептларын сұрап қалам. Исте қалдырға тұрыштым да, оның үшін жіктір бәрәңгіне баштап пішерге керек, бұлама кеттіріп жейірге керек. Оныңыз бар ма деп сұрамын, білем бар біздің. Он білем бұтап, ит тартқыштан шығарып, оны да пішіріп, шал-шал-шал барсын соласында. Ну, өзіне көлі бір запиканка енді ол. Запиканканың бір рецепті, бір түрі. Ғойлы бік ұратып ашытырған ризық. Әрқалды мен ғойлы әгерім пішіріп қаран жоқ. Син нәрсе айта аласың шушы рецептына? Ғұмумән, нинди қонаққа жүрі білем бармаған еді. Нинди қонаққа жүрі тұрған күшті болсын. Ортағын сирәп қойдым бұғай. Сен қатта бұл рецептіні ішкенің де жоқ, әлі тәмні деп мақты бітәлі. Білесің, оның жеттер ауыл бәлісі дейлер. Ең қызығы, ең қызығы кімдер мақтаған, ең қызығы кімдер ошап қараған. Италия ауылы. Тәмлі дегеш, тәмлі дегеш, шылай. Но ярар, айда кіз әкірген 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 Башлыйбыз. Айрат, мен атаба берер, пожалуйста. Қазір мен атаба берем. Шылайым, алыса. Так. Мен ішке кірістім. Так, ішке кірішеді үшін. Ярай ма шушында ебір? Мен өшінді кәсті бі алам. Сен талинка керек түгіл ма? Бұл қытай талинкасы. Йоқ, йоқ.
Кирәк түгел. Йә, Булат. Йә. Күп кенә кешеләрнең белүе буенча без дә беләбез бит инде, мәгъ син берәр айлар элек Италияга рәхәтләнеп ял итәргә, чаңгы шуарга барып кайттың, әйе. Берә шуннан чыгып минем соравым туды. Ләйсән. Әү. Син нишләп бармадың, Ләйсән? Син нишләп бармадың? Беренчедән Италияга, име? Беренчедән. Икенчедән син чаңгы шуа беләсеңме? Шушында ярак сорау бирим, быелны чаңгы шуаның барма? Әгәр дә чаңгы шуа белсәң, сөйләш минем белән әзрәк, Ләйсән. Әйе. Ойлап сөйләшәм, соң каласың. Аха. Нәрсә дип әйтим? Бу бару сәяхәт инде бер ярты ел элек уйланылган иде, һәм инде алар менә егетләр генә бергәләшеп менә шулай барырга планлаштырдылар. Минем белгәнем белүем буенча, Булат беренче тапкыр гына алай чыгып китә торган кеше түгел, ул инде бер ике ел алай йөри түгелме соң инде? Чаңгы шуарга үзе генә шулай егетләр белән, абыйлар белән шулай гына йөриләр. Ә менә чаңгы шуарга чыгып китер өчен нәрсә эшләргә тиеш ул? Менә ярты ел буе анда вакытында өйгә кайтырга тиеш, балалар белән шөгыльләнергә тиеш, ә булмаса менә 100 мең акчаны миңа алып кайтып саласың, шуннан бер рәхәтләнеп чаңгы шуарга нәрсә эшләргә тиеш? Әйт әле. Нәрсә эшләргә тиеш? Булат ишетмәсен тап, үзең әкрен генә. Ул мине шулай кайдыр ял итәргә җибәрергә тиеш. Шул гына. Ташай шулай мәле. Исән бим факта белмәдем. Тасин, сөпорт кына, сөпорт кына. Менә беләсеңме? Әлегә юк. Италияга барып кайттың, ме? Әйе. Мин монда бер мәгълүмат хәзер генә ишеттем. Җәйнең урталарында Ләйсән Гимаева Египетка дус кызлары белән Египетка курортка китә торган бер имеш-мимешләр йөри. Син моңа ничек карыйсың? Син бит инде барып кайткансың, таянып. Туры карыйм. Туры карыйм. Әйбәт, димәк. Юк. Әйбәт. Ну, мин аны битне чыгарып җибәрә алмыйм. Ират кеше, ират кеше. Хатын кызы аны ялда кемдер якларга тиеш. Кемдер зур авыр сумкаларын өстәп җирәгә тиеш. Мин бит инде ул кеше. Әйе. Син аның турында кайгырасың бит. Алар бит мин җавап тотырга тиеш. Ничек ул синсез генә бер үзеңә? Кем ташыр ул сумканы? Мөселман иленә чыгарып җибәрәм бер үзеңә. Дөресен генә әйткәндә, мин анда менә аерым ял итү дигән нәрсәне аңламыйм да. Чөнки ничек инде ул ял иттергә барсаң, бергәләшеп гаилә белән, балалар белән ял итәсең. Әйе, әйе, дөрес. Балалар анда тауда шу алмый шул, шуңа күрә балалар вакыт иде әле. Дөрес. Менә мин аны күп чакырып барадым әйтә бергә бар. Үзеңне ял иттергә бармаган кеше нәкъ шулай сөйли булар. Ол беләсеңме, теге мәшигә бер тапкыр ит бирсәң, һаман ит ашый да ит ашый, бер тапкыр үзеңне ял итеп кайткан кеше, һаман үзеңне ял итәсе килә дигән. Юк, юк, шундый күңелсез булды менә, Ләйсәнсез беләсеңме? Бүтән бармыйм аннан башка. Чынлапмы? Юк. Аның белән генә барачакмын. Ант әйт. Яра, дәвам итәбез. Дәвам итәбез. Ләйсән, күреп торабыз инде итләрне син гуляш формасында ничә бу без бит горшочек ясыйбыз. Горшочек ясыйбыз. Мин башта бу итләрне бераз гына кыздырып, әйе, бераз гына туш итеп, пешереп алырга булдым. Так. Ә яңадан син миңа шүлмәкләрне бирсәң, шунда бергәләшеп, дәреңге белән бергә тутырам. Ташлама инде монда, беләм бит инде бераз шуңа. Яра. Бүтән нәрсәне үзем алам. Әйе, ансы дөрес. Дөрес эшлисең. Италия турында сөйләшә башлагач, инде мен, ну, минемчә бүтән кешегә кызык инде гомумән Италияга баргач, нәрсәләр белән шөгыльләндегез? Шаңгыда шана һәм шаңгыдан шуудан башка дип әйтик. Без монда шәһәр түгел, бу Верона шәһәре янында. Так. Аэропорт Венеция дейді анасын, Верона шаға үйрінізу кетесін тауларға, барасын шындай, Канацея деген, Кампителла деген ауыл енді ол, ауыл. Кампителла. Матур етіп, тәмлі етіп әйтірге тиісті, әннен қойтқан сөйлі. Кампителла ауылына. Йоқ, сен қазір Сочидағы кішік кебік сөйлейсін. Кампителла. Кампителла. Бонжорна, сеньора, бон аппетит. Вот курорты бик зур таулы система деп әйтик анда. Анда шаңгыш отырган арасы деп әйтик, менә дәрсәрәгә трассаның озынлыгы бөтен гомум трассаның озынлыгы 1200 чакрым кызан дәресме? 1200. Бу теге моннан бу шаңгыга басып Мәскәүдә барып, кире Түбән Новгородка хәтта барып җитеп кетеп, менәше. 1200. Шулай шуаласам. Шу була. Йо, йо, иң озын трасса 10 чакрым иде, менә бер чатырган. А точкасыннан А ноктасына Б ноктасына Чебетер өчен 10 шақырым, иң ұзыны. А бұлай қоядыр яқынша 5 шақырым, 6 шақырым. Бұ, мұда ойырлалар мұ бұлар? Тіге яшыл вет бұлар? Айырла, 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 әлбетте бар аны тіге нелері, ауырлығы. Бар тіге қызыл трасы, бар зәңгәр трасы, бар қора трасы. Мұна бірек шулай. Бар яшыл. Сен қойсында ерейсің енді? Біз түрлісін де жеріп қарадық. Қорасында? Тіштік, тіштік әлбетте. Беренче көнде генә куркыныч, икенче көнде тора куркыныч. Син аны болай тора, түштек, түштек, әлбәттә, түштек, булса ялы бирәк кына. Ярар, мисарукны зәрәгә генә чыгармагансың, рима, син безгә сөйли-сөйли әйдәге итләрне чыгарыйк.
Айда. Мен сенен сұраулар алам. Сұраулар аласың. Мен өзім сені айтасың, айда. Қамса мен шешіп жіберем, емі? Бұлар. Қам сөйлей бастым, айда. Сөйлеп кетел, неше күн болдығы сіз шул шаһарларда? Айда. Шуннан соң, аннан соң біз емі кеттік башқа ауылының нелерін қараға, моторларын деп әйтегенде. Әне ризықларға, ресторанларға келгенде неше керек анда? Шуннан соң пиццаларының ұранда 46 тірі бар, білесің? 46 тірі бір сіне кіресің бір ресторанға? 46 тірілі пицца! Әсіз көбірек қойсылар сырлыларын ашырға яратасынды, я болмаса помидорларын деп әйтекмін. Сыр, помидор... Қам барысыда алардың шынсы қызық. Ол пиццалар емі барысыда пішелер. Утынлы меште. О, бүтін тәмір шынды бейтекмін. Анда газлы меште ек, анда электр меште ек, анда бір ек. Анда бар тек утын яғып қына. Қибат тәкші, Европада. Европада газ білән, электроэнергия білән үшілеген әйбірлерге қиыбар анда көптіп үлі. Бұдан келген традициялы соқлап келеді. Шой дейлер енді олақ. Зерімін әбетті ұтынлы мештеп үшкен бәліштемдер әкмей? Да-да-да-да, аңсы дұрыс. Еләйсен, сен нәрсе үшілейсен, неші керек барамында процесс, процесс. Қой әзірек, бұл ұшы малым есен? Бұлғатып жіберсен. Қара, сен меңа суған тұрып бермесің мекен? Берем. Чүнкі мен суған тұрағанда бек қаты елім. Елама. Так, болды бол? Мені ол тұршы сен. Білесі ма, мені қойбыш ақта, әгерді өзіңнің турысы келмесе, достыңа мұра жағат еттілер. Мұнда, мені оптым. Мен сен атықта да берем. Пұшақта берем. Өзім кесіп берем әні. Нешік кесем? Бұжыралап кесем ме? Ярдылаш бұжыралап болсын. Әре болсын, ярд. Әйдәлі, әйдәлі. Әйдәлі, әйдәлі. Әйдәлі. Аңлаймыз? Аңлайсың. Ләйсән. Молодец. Сүйләп кетел, неде яңалықлар бар? Ромен, нәрсе білән шығырләнәсің эстрададан тұш, деп әйтек, сұңғы арада бірәнде проектларың бар мы, бірәнде клиплар түшірәсіз мі? Неде ойлар, фикірлер? Мәне жәйген неде планлар? Сүйләп өтінсін, әйді? Эстрададан тұш. Әгерді сүйләмәсен, емә мен ашай, соған кетірем қа, жылатам ұжыңны. Так? Ижатқа келгенде көптен төгілігіне клип түшірдім. Так? Мені оны енді шыштым ТВ каналынан көпләр көргендірді. Так? Бұл қыш ойларында түшірілді. Бек мотор, бек қызықлы келіп шықты деп өлім. Мен соған берегіз әлі қафетекс бүлдіремін деп бар ма? Соған ғына бере алмасыз мейкен? Соғаның біразыңына мен асалатқа дейіп қолдыңыз. Білемейді соға меймана сәйттіран. Ярдсы жетемісіз ғам? Я, мен керем, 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 таптым, таптым. Кере, берейді, салатыңыз. Так, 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 жырның есімі... Баран жетіран. Әйбәт болыр еді. Жырның есімі кел яныма дейіп атала. Шынды көңілсіз жырмыны? Кел, кел. Кел яныма, бек көңілі. Йоқ, ұшой. Жырның есімі кел яныма деп атала деп әйтел. Давай ямадан. Жырның есімі нешек ләйсен? Жырның есімі кел яныма деп атала. Өәт. Сюжет бек қызықтыр, енді ме әзгіне сөйлеп кетсең, бөп шай, кімнің идеясы, кімнер язды мұның сценарийларын? Әйде. Дүрсіңін әйткенде, сұңғы бір 5 жылда, рахмет, бүтін клипларының сценарийларын өзіміз язамыз. Так, әйбәт бұ. Өзіміз ойлаймыз. Нешік керек шылай өзімізге, өзімізге нешік ұшы шылай түшіреміз. Нинди камера дейін шуға түшіреміз. Өзіміз. Ғумен өзіміз түшіреміз. Өзіміз. Өзіміз телефонға түшіреміз да бітірісін. Өзіміз. Так, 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 так. Хәм шуннан. Телефондарын камера дейін бәт бет. Молодец. Йо, мұсыр ойды бұл клипнің сюжеті аны қатеттігі нұқлы сюжет деп әйтмәсек. Бұла, сен қойан білесің. Шынке түшірі процесінде мен де қатнаштым. Камера артында кем түшірдесім? Әзірек, әзгіне болса да мен де қатнаштым деген. Ұттып тұрушы, айтып, вентилятор құшып тұрушы. Жиллер ұшыртушы, қарлар ұшыртушы анда. Әйбе. Қойнар шай тұшып тұрушы. Абу жырның біргіне үлішін әзгіне болса да жырлап кетті әлілейсен зинхар. Әйде, тұршып тұрушы. Кел, кел, яныма, кел, кел, яныма, қалық біз мәңгіге,
قالق إيكوغنا كيل كيل يانما كيل كيل يانما قالق بزمنجيجا قالق إيكوغنا قالق إيكوغنا طاير أخبرنا جرد باش تساقل شوي كيلة باش من دوز أفرين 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 ليسان جمايوة أي فرين مالديتس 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 إيدي خرا مالدسي بيتال بزن سپونسرلار بس أي رات سپونسرلار بس سپونسرلار بس Bu bit bizim tavşırımızın general sponsoru Kukmara Metal Savut Sabah Zavodu Oşık Akseliyarlık Cemriyeti'nin tabaları hem de keştürülleri. Mine degen tabaları, mine degen keştürülleri. Kukmara Sevde markası, o bit vakit bilen sınalgan Savut Sabah. Germaniya teknologiyası bu inşa uzrizde, RSI'de jitiştirile. Unaylaşın elege şep zamançı Savut Sabah'na siz, siz biz biz barıqızda internet kibit aşağıda olarga mümkinsiz. Hem ihtimal ediyoruz, her tabanın Her tabanın astında mı şimdi firmanın kukmaralı geçiyorlar. Her tabanın uzunun kukmarı diyen öyle şey bulur gatiş. Bulur gatiş. Beruk, tele senin de tabalarda Allah kurmayız. Eyi. Şıpşır. Mınday. Deriz tabalarını kınalıra. Bulat mına ekran etirak gerek bu gayi. Benim şey bu. Da tut atap. Kısı. Nermeli, nermeli. Dosu olan kadar. Bulavul, bulavul, bulavul. İşte işlere gerek. Yana şak. Yanmaya şak, yanmaya şak. Bulat Rüstemeviş. Yo, Ayrat Maratovich. Sizden bir sözü kile indi. Sonra bir yıl deyip aytayım mısın, belki kubrektir deyin deyim. Hazır video bloklar bilen bir katıma o kuttigiz deyip işitken idim. Hatta sizden bilen bir gelip Ufa şaharına konsertler bilen barganda biz anda Ufalılardan Ufa şaharı turunda soraştık. Nesedir konsertler turunda kumman tokup kına sorular olasın. İn mühimi bu uzine ışıtırgan ışık deyip kurdum ben bunu. Hem bu, mine başta şunu sorup geteyim. Bu ideyi gümmen koyan barlıkka kildi. Tügelgine nişe yıl indi bu kanalın işlevi neydi? Gitsen bu gebet bunları kup mu? Yazılışı var. Gümmen kişiler soruyorlar mı? Brendi sorular birerler mi? Yok mu? Hatun Plus ir digen sizden kanalı kız bar agarda yalgışma. Yo, bu Bayram Family digen kanal. Bayram Family? Bayram Family digen kanal. Yana bu. Yana bu? Yo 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 yo. Ölgürmeye yaşa kayanıp. Tak. Bayram Family kanalı. Ha, işte kusur. Lesen silitirsin al. Lesen. Нерсе лесен силитрсин? Айда, лесен силитр. Булар силерге ярата бит негизи. Яра, яра, өзүм силерге. Канал сырында. Бу канал али биздин Казанда болду бит концертибиз. Хатын плюс ир деген. Айе. 19 ноябрь күндө болот. Айе, айе. Шуңа махсус октябрь айында ул идея келди да, айда. Шундай канал ашык, шундай кызыклуу видеолор чөрөк деп инде. Аларны түшүндүрөм. Бир гана серия керек деп түшүндүрөм. Хамин алмында бир азга идея кыздырып алышакмын. Бирочта, жок, бирош, бирош. Аннасы икки аннасы. Шушы концерттан башланып кетти инде ул. Идеясы шундан барлык. Эй, шундан. Чөнки бу концерт менен сөйлө булмый экен. Түп максат, максат. Менә түп максат нинди? Кишегә нәрсә, халыкка нәрсә җиткермәкче буласыз? Түп максат бу гаилә тормышының төрле ситуацияләрдәге төрле авыр ситуацияләрдән, күлкеле ситуацияләрдән ничек чыкканы инде менә ир белән хатынның. Бу безнең генә тормышны күрсәтмибез без монда. Bu yılma obraz gibi dedik. İrler hatunlar arasında bu tamamen sebepler. Anda, mesela ilenişi bir yıl uzmanlar sana indidir situasyon. Anda, şuluk situasyon 10 yıldan sana çıkmalarına mümkün. Nasıl uzun da bir ilengen kişi, uzun da anlıysın. Hem bunu kursatıp biz kubkana kişilerge, mesela ilenişi bir yıl uzgaç bulan hislerini gibi dedik. Hisseli. Altma oturunda da itirgat aşağı. Üzüne kura bir tıkı nam yok. Dimek, sen nasıl etmek şovasın? Dimek, İkisiga ilenir aldından. Gümmen. Tabii ikisiga gümmen ilenir aldından. Uylanır kadar mecburiyetler var videolardır. Uylanır. Kıyak mekanlarına olan diye bir. Eğer de dürüstten de sizin ilenesiniz kile iken, bunun başta uylap şirin. Videolarını karap şeyiz. Başta videolarını karap şeyiz. Gümmen nişi gerek bulayken, hani? Kuresin mi bir yıldan nişi bulur bir sene? Sileşe başlıyorlar, nişi bulan aralaşa başlıyorlar deyip. 10 yıldan sonra. 10 yıldan derse bulur mu iken deyip. Bilesiniz kimse, demek şu kanalga kırıp kararga bulaşlay mı? Big deriz etkisi madem, big deriz. Tüp rollerde anlamamışa siz. Zibes ayı, hele kileşekte belki Sen de şakırıp... Rollerini artırıp zayı. Bütün gayleler bilen bir gelip. Bütün gayleler bilen bir gelip. Ooo. Sulay kerek deyiz. Mısır sulay deyiz. İz. Nene. Bir gelip düşsen olayı kızıgırak mıydı? Eyi, ansı deriz. Kubrak aktörler kıtır. Ansı deriz. Ansı kışıga da, halıkka da kızık deyip etekinde. Uzibizge de kızık. Eyi, biz şimdi halıktan da alabız. İgeyelerini sırıbız. Tavan eser turuna çerik deyip. Alar özellikler. Alar hangi kızık. Bir sere ilgi problemi kızık. Alar şuna itip biz o halkta şuluyok. Kızıklı skeç komedyat çıra olabız. Anlaşıldı. Takdim etekiz. Anlaşıldı. Mansabat üstünüzü de bütün üstünüzü anlaşıldı. Bulat Silap git, hazır biz nerse işleyibiz. Anlaşıp, hazır biz suğanını kızdırdık. Hazır bırışını kızdırabız. Berengi biz koynay.
Бәлегіне қазір бұламық ясыйбыз да, бұта біразына ұн істеп, біз аны жейеміз бір формышкаға, біздің формышка бар шынды, формышкаға қомыр кіп керек жейеміз де, имершейін деп. Әлі біз суған, дұрсыраге, бір үш білен суған қыздырып алабыз, аннасын қыздырып алабыз, пішіріп дейерлік фаршына. Барысын бірге істейбіз де, аннасын мұра шул, қомыр істіне дейерсе жейіп шығабыз аны. Жейіп шығабыз да, ісіне помидорлар қойабыз да, сырлар ұлабыз да, пуу, пичке. Матурған айттырып. Матурған айттырып. Әйбәтіліп. Неше градус боларға тейш біздің дұқ? Әбір, 182. Сен бұрсын ма, мен аны қойырмын өзі. Маңса 230, біз мен әзірлеп қойған, емейті 230. Жылнатырсын, жылнатырсын. Әйбәт. Ләйзән, сенің білән әйдә тезгірін. Әрәт, менің қазір бір 5 минуттан итім әзір бола. Отырып ашайбыз. Отырып ашамайбыз. Мені керек шүлмәклер. Біз әлеріні шүлмәкке тұтырабыз да, тұжы дұховкаға. Әйбәт бұ? Бересің мен шүлмәклерді? Шүлмәклерді берем, ләкен шүлмәклерді берір алдыннан шулай ұқтан бір спонсор біз тұрында сізге сүйлеп кетесім келе. Ол да болса, Индиго компаниясы оригинал фартуклар қам әлме тақталар ясы. Аш-су білмәсіне қар вақыт кіресі келіп тұрсын үшін, Индиго компаниясына мүрі жағат еттірге керек. Әшінді матур, аш-ш Центр мебелі кебетіне келегіз, мәрәжіғат етегіз, алығыз көбеті бағынан кухнар, мәне шында әбірлер барысында, анда сіз табарсыз. Табып бұлар. Вот сені қатын суған тұрушы. Итрый қатын бұл. Тұз! Мәдес! Дұрыс! Сытып жіберіге керек емін әу жүреклеріне. Үйде болғанда бұл шырға дейш мемше, үйратқыша. Әқайшан телевизор қарарға. Ләйсән. Әу. Сенің білән Дұстар бөтіне өзі ме? Конечно. Бәне бүгін тағында дұсташасы келе ішәлі сенің бәрі? Мен білем мәрсе екен, мәрсе ішін екен. Неге? Ошысын келе. Ошысы келе. Шүнке сен ең біріншілерден өзіңнің гаршошкаларыңы енді дұховқыға тұғып қойдың. Әміне бұл Рүстем ұлы, нәрсе дұр қаман қиымал Бұламығын ясадым, бұн білен бұтадым, жейдем тегі негіз еттіріп қойдым аснубы дейлерін деймі. Фаршын үйді қыздырдым, мұнда нелері білен суған хамбарыш білен қыздырып салдым. Помидорыны бұлай ұшын сақ бұлай? Помидорыны істе, помидорыны бұл ұшысында бұла. Мен қазір біраз ғана майонез де, хам сыр, үсі, 10 минут бұл әзір, 10 минут, айра. Сәк, Бұлат, Ясар бітіресіндей, үмітленәбіз, үмітленәбіз, мұнда енді қияр істілері шыға баштады, қояндыр. Ләйсән, сен салат ясысың, деймә, менің аңғы өпшек, ғади салат болам бұты. Сүйлешкен арада мен салат. Ярар, бейге әйбет. Сүйлеша, сүйлеша. Мен салаттағына помидор қалмады. Бар, ек, бар. Мен башқа салат ясарым бүгін. Бір помидор. Помидор. Ләйсән ясасын помидор бүгін. Сен ғади салат ясысың, бұты летний деп атай өзің деймі, жейгі салат. Ғади салат ясым. Шүнке біздің ит білен беренгі бік тоқлықлы бұла, әбі шындай жеңілгіне. Ғади? Ғади кене бұла. Дәмнішке салаты. Әмен әлі ойламадым. Әмен әлі ойламадым. Менде салат ясарға екенін. Салат қалаққа жетмәген. Фикер бар. Лимон, имбир білен бірінде салат ясы білесің? Йоқ. Ана мен бір ішімлік ясым бұл. Сен ішімлік деген емейт әлі. Болат, Ләйсән, тапшырубыз давам етті. Көріп тұрасың енді, мәмләді нешік давам еттіребіз, матурғын айттіріп. Әзірек премия тұрында сүйеші баласы келе, 15 апрель күнінде пирамида көңіл ашу өзегінде. Икінші тапқыр TMTV каналының премиясы, тапшыру, премия тапшыру тантанасы болашақ. Көп кіне кіші айту бойынша ең яқшы алып барышылар. Дуэтнің бірсі болған әлі ол? Біз едік дейділер енді. Менің әне айттейін, ері. Мені күді ашу айтық қара. Демек, қалық айтты. Дұрыс айтылар, дұрыс айтылар. Ләйсән, бірінші премиядан нендей істәліклі вақығалар, моментлар бар мы бірінде? Нәсесі ұшады, ұшамады қам. Бұл Олып барушы боларақ қына түгіл, қотнашушы боларақ та, қам мен аның біразын тегі репетиция вақытында қорадым да, шыңа көрі бек ұшады, бек көңілді қолды. Өзіне көрі ғымымен бұтен концерт. Башқа концерттардан бек ойрылды. Бұл ғымымен дұрыстан. Бұл концерт нәсесі білен таған ойрылды, қар бір артистқа дейірлік шындай бір кішкене ғына мүмкіншілік бірді, қар бір кіші өзін олып барушы ролында сынап қорады. Шылай бет? Жүршілерінің олып баруы да өзінше қызықлы болды, қам концерттің форматы да. Формат ансы дұрыс. Премиялар тапшыруы ма? Бұтала, бұтала. Бұлат, рестлер? Әзір. Премия тұрда сейлер алдына. Ләйсән. Ләйсәнім, жаным. Тұғып қана жібермәсіз мекен дұховкаға әліге. Менім шедеверіні.
Сез үйдә дә шулай эшләсез. Әйтик, сакат түгел, җәме. Айрат, син духовка куна аш. Әйе, син дә ярдәм ит карале, синең. Ярар, шәп. Була, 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 була. Бисмилла рахмани рахим әйт. 230 миңа күбрәк булыр ул канис. Булды, нормально. Рәхмәт, рәхмәт. Булды, рәхмәт. Булды. Хәм шул арада син миңа суганны бог итеп кенә салатка туратырсың. Сәйбәт. Сәйбәт. Я, нәрсә айрат сырмакчы икән әле? Мин синнән сорыйсыз. Мәдә нәрсә дә икән? Монда хәлен җылаталар мине хәзер матур гына. Мәсәлән, синең ләйсәнең минем ләйсәннән бик каты айрыла икән. Аһа, синеке турап тимәле лә суган? Ни өчен дигәндә, мин суган гына түгел, әле бүтән әйберләр дә пешерәм. Пешерәсең? Әйе. Ә син күп эшләтә сине хатының? Эшләтә. Эй! Мәгә итеп тур. Мин ашарга гына киләм. Итеп тур, ха. Ләйсән, мин суганны сиңа тура бетердем. Рәхмәт. Бик әйбәт эшләдем ич әле мин. Син мал. Узган елны мин бит җырчы буларак, юк, җырчы түгел. Җырчыга ярдәм итүче буларак чыгыш ясадым бит. Ләйсән җырлаган җырда. Әйе, театраль номер куйды. Театраль номер куйды, әйе. Спектакль. Спектакль, мини-спектакль булды. Бик ошады, темасы да, һәм бик кызыклы килеп чыкты, Аллага шөкер. Быелны да нәрсә белән шаккаттырбыз, ансын күрсез 15 апрель көнендә әйтеп куйык әле. Һәм инде без Алла бирсә рәт синең белән төп алып баручы булырга тиеш быелны. Ну, ансы аңлашыла. Ансы бәхәссез. Ансы инде болай да аңлашылар. Бисюзев, бисюзев дип әйтәбез дә, нимә? Ләйсән, синең салатың әзер, Булат. Мин салат әзер, әзер, әзер. Синең төп ризыгың духовкага матур гына кирип китте, һәм нәрсә әйтергә кирәк? Бу өлештә без нәрсә эшлибез дип уйлыйсың син, Булат? Инде Булат үзендә тиге табышмаклар бирергә яратасың тапшыруңда, шулаймы? Әйе, әйе. Шуңа күрә беренче табышмак Булат сиңа. Табышмак, башмак. Әйе. Әйе. Тыңла. Тыңла. Шыш иттереп саласың, бик тиз генә аласың, балга манып кабасың. Кыйма. Дөресме? Дөрес. Дөресме? Әлегә 1-0. Әлегә 1-0. Син менә тыңла. Белерме икән? Тыңла, белерсең, беләсең. Белгән икән. Суда туа, суга керсә үлә. Суга керсә үлә? Суда балык кына туа инде. Так, тагы нинди вариантлар бар? Без ризык турында сөйләшәбез. Бу мәндә кухняда булган әйбер турында. Суга керсә үлә. Тыз! Дөрес мә? Дөрес. Ярар, дөрес. Булат, тагын бер табышмак сиңа. Хамыр эчендә бәрәңге, я, уйлап кар әле. Сөйгендә хамыр эчендә бәрәңге? Әйе. Я, нәрсә ул? Бәрәңге тәкәсе. Нан сөйләсә була. Син бәрәңге тәкәсе мисең? Татар чай әйт. А? Бәрәңге тәкәсе инде. Юк, бездә бәрәңге. Шул яклардан бит шулай юк. Жугыс, нәнем. Сөйгендә. Нәрсә соң бәрәңге тәкәсе? Бәрәңге тәкәсе, шундый менә ризык хамыр эчендә бәрәңге. Нәрсә, ну ничек була ул? Ничек сабыла? Әйтә, ләйсән нәрсә ул? Мин үлем кыстывый дип. Молодец, 2-1 Ләйсән җиңеп бара. Аңладыңмы? Соң бәләге тәкәсен кая куйдыңсың? Син бүтән кеше белә торган җавапларына әйтергә. Ә, шулай менә яра. Так, куйдым мин мара. Соңгы табышмакты бирәбез. Әлегә 2-1 исап хисабы белән Ләйсән Гимаева җиңеп бара. Мине тотып ашамыйлар, миннән башка туй ясамыйлар. Миннән башка инде ул тегі, алып барушы буларак миннән башка туя тұрған. Айрат Ильясов! Әйе, дұрыс, дұрыс! Дұрыс деп әйтерім, ләкен дұрыс түгел. Ләйсән, жоғам бір әдіңіз бұстыр ол? Йоқ, сен қазір. Ләйсән. Сен білмәдің. Сен, сен шырат. Сен, сен. Әйде, сен жоғам бір. Сен бірдік бұстыр ол. Әйде, тағам бір бір. Мені тұтап ашамайлар, миннен башқа той ясамайлар. Ошитырған әйбір ма? Ошитырған әйбір. Тұтап ашамайлар. Тұтап ашамайлар. Бұлат әйтәсі түгел. Белмим бит. Ну? Тотып ашамыйлар. Нигә? Ашытырган әйбер дидең, үзең тотып ашамыйлар. Ашытырган әйбер. Ну, болай гына тотып ашамыйлар аны. Пешереп ашыйлар. Пешереп ташыйлар кабыжакта. Белмим. Тос! Молодец! Дұрыс! Тос, тос турында сөз барды. Икегә ике. Икегә ике. Шуңа күрә нәрсә әйтергә кирәк? Тос, бұны бәрі, чынап та. Тос, тос. Ну,
Шулай. Нәрсә күрдең шулай? Тутып ашамыйлар, дөрес бит. Тутып ашамыйлар инде, ләкин туйда да. Аминем салат әзер. Аминем салат әзер. Бик матур әзерләнгән бу. Моны хәтта что син сирисең. Кара. Мен салат беләсем чик булачак. Ничек? Бик тәмле, бик витаминлы, иртәндә бик кирәк. Менә монда ни булмады? Сарымсак тапмадым, чөнки бүген ингредиентлар арасында сарымсак юк. Әле тә сарымсак белән ясыйбыз инде, кыш кына чирләмәсә урмасын. Әгәр дә шикәр салып җибәрсәң, үзенә күрә бер тәмле салат була. Шуңа күрә кишер вакыт, ә? Шикәр һәм май. Май, әйе, май да кирәк. Әле, ярый, рәхмәт. Ярый, әле ләшәк дигән бүген, әйме? Әйе. Менә. Кишер дигән булса, минем салат әзер. Ә, без тагын беләсең, Айрат, нишләп? Без бит әле тагын бер әйбер ясарга булдык. Без бит әле без бит әле без иде әзерләнеп килдек бит әле сына. Мысы мәсәлән, компот бүген күргәч ясарга булдык. Не совсем. Компот түгел? Компот түгел. Ә, нәрсә ясыйбыз? Бүген беләсең, мәсәлән, мин Глинтвейн ясарга булдым бит бүген. Анда алырга мөмкин виноград согы да, анда алырга мөмкин чия согы да, бу шырата алма согы. Алма согы. Алма согы. Чөнки акция буенча алма согы бүген азанрак. Азанрак. Бер ике менә кәнәфер атасын, апельсин турап атасын, лимон бразына алма, улы кайнап чыга да. Кыяр. Һәм инде биргәндә, кирәк анда бераз гына ошондый кариц дигән нәрсә салып. Нәрсә сугыннан? Сугыннан. Ах, бик тәмле булачак. Ярар, а кыяр. Ул сәламәтлек өчен дә бик яхшы. Имбир антисептик юк инде, ә имбир менә о, имбир дә бар. Имбир салсам бапша дәбе әзгенә әзгенә. Әзгенә кирәк аны. Тәм ишен. Әйе, бик күп салсам алайса ул кирәк бирәчәк. Менә шундый бер көтә сине. Ярар, аңлашылды. Аңлашылды синең нәрсә әзрәгәнен Ләйсән. Мин менә шушы мук җиләгеннән морс ясыйм. Ни өчен мук җиләгеннән? Чөнки безнең хәзер яз айлары, авитаминоз, витамин җитми, шулай бит инде, шуңа күрә бераз гына организмны витаминнарга байытып җибәрер өчен. Болай гына шушы әйбер белән генә байытабызмы? Байытабыз. Бу мук җиләгендә бик күп С витамины. Аңлашылды? Шуның өстенә имбир салабыз бераз гына. Так. Бал, бал, бар, бал, бар, барма, бал, бар, бал, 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 бал. Юк, минем рецептта бал юк, минем рецептта шикәр бар. Шикәр? Алай да була. Лимон, апельсин, мөмкин. Ойрасы миңа булышасың бераз гына. Мараз. Бераз гына шулай. Ойрасы миңа булышасың. Сытып җибәрергә кирәк ямна бу җиләкләрне. Ярар. Оппа. Була сезнең идәдә шулаймы соң? Ничек? Була, син миңа булышасың, мин булышасың, мин булышасың. Без ахыр шикдә бөтен ризыкны булат әзерләп бетерә ди. Идә булганда булышырга тиеш минемчә, Ират кеше. А кайчан телевизор каршында утырырга? А кайчан телевизор карарга? Кайчан ир кешегә гәҗит укырга тиеш? Ә, ул диван кем өчен алынган? Булат. Иләнгәндән бирле телевизор караган шук ая. Нәрсә вообще буламы са? Минекеме була? Сирек кәстерүен кичкенә кебек. Менә мондай зур кәстерү алырга кирәк. Зур. Йо, үзенә генә пешерә шуңа күрә. А витаминоз? Миңа син зур кәстерү бирмәдең. Я зур кәстерү бирәбез сиңа. Да, ул әйтә, а витаминоз шуңа күрә. Чирләмәс өчен үзем генә тиз генә үзем. Концентрациясы зур булырга тиеш инде сирекнең яхшы. Үзем тиз генә С витаминлы бер компот әзерлим ди. Я. Рәйсән әйтә. Бу синең кешеңне миңа эшләтәләр бүген менә. Айрат, рәхмәт. Шын дус, шын дус, Айрат. Ма карале бу тавыт савыт савада бит инде тавыт савада. Матур гына нәсәдер безнең кайны име. Бу савыт саба каян килгән? Әйтәле булат. Килгән ул безгә. Татарстан Республикасының матур күркәм районы Кукмара якларыннан. Менә бит. Кукмара сәүдә маркасы, ул бит вакыт белән сыналган савыт саба. Менә. Германия технологиясе буенча бездә, Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча шәп. Нәмди мәрмәр эслекле инновацион кәчтерүләрен дә сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм һәр вакыт әлеге табаларны алганда аларның оригиналь булуын ачыклагыз. Аның өчен аның төбенә генә карарга кирәк. Анда фирменды шундый Кукмара логотипы булырга тиеш. Вәт. Әнә шул. Вәт шул. Әгәр дә менә бу фартукларга күз салсагыз, кара нинди матур. Сен әйтәм, кара, ничек матур, әйме? Индиго компаниясе оригинал фартуклар һәм элмә тахталар ясыйлар. Арсу бүлмәсенә һәр вакыт керәсе килеп торсын өчен Индиго компаниясына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр дә синең, Булат, тормыш иптәшең, хатының, Ләйсән, аш бүлмәсенә сирәк кенә керә башлый икән, димәк, нишләргә кирәк? Индиго компаниясе барырга. Бәт. Әгәр дә сезнең дә хатыныгыз бер заман аш бүлмәсенә кермәй икән, димәк, Индиго компаниясенә барыгыз. Бәт. Әгәр дә синең тормыш иптәшең Булат аш су бүлмәсенә кермәй икән, тәмле пешерергә кирәк. Бәт. Ансы дөрес. Миңа да барырга ярый. Шәйме? Сиңа ашарга пешерергә өйрәнергә кирәк, значит. Бәт. Шуны дәвам итәбез. Тагын бер спонсорыбыз бар. Аның турында Булат Рөстәм улы Зинһар өчен үзегез әйтик. Менә шундый уңайлы, җайлы, якты төсләргә бай аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетенә
килегез, барыгыз һәм инде үзегезнең җаныгыз теләгән аш су бүлмәсен үзегездә булдырыгыз. Шулай. Бу нидер садикта пешерә торган алма компоты ди. Ошап бара бит әле бу. Менә монда Ләйсән әзерләгән бу җиләгеннән компотта, мин әзерләгән менә бу гринпейндә, гринпей дип әйтәбез инде, ул компот инде ул. Компот бик файдалы иммунитетны ныгыта ул. Әйме? Салкын тидермәс шунда менә дигән чара. Синдә әзерлә. Аңлашылды. Безнең ризыкларыбыз инде әзерләнеп бетте дияргә була. Әйме менә Ләйсәннең бу шүлмәкләре 170 градуста тора. Жылынып тора инде, теге үз жылысы белән генә тора дип әйтик. Синең компотың 1 минуттан әзер була. Ләйсәннең компоты гомумән уже әзер. Экспертны чакырырга вакыт. Шуңа күрә әйдәгез, экспертны чакырабыз. Сезне без хәзер бер бүлмәгә озатып торабыз. Булат, менә ул бүлмә кая икән һәм ул бүлмәдә ничек көтеп утырларын үзең дә белерсең инде хәзер. Менә татып кара дигән. Татып кара. Җилкәңгә. Шуңа күрә китеп әйдә. Бу салатны инде син гомердә күргән юк, моны Италиядә генә ясыйлар. Нинди исем кушарга була бу салатка? Чөнки бит хәзер яз айлары витаминоз. Витаминшыга А витаминоз. Шулай итеп, дуслар, безнең тапшыруыбызда нәтиҗәләр ясар вакыт килеп җитте. Һәм күреп торасыз, безнең эксперт килеп тә җитте. Исәнмесез? Мин шулай исәнмесез дип исәндәшәм инде, чөнки бит беренче тапкыр гына, беренче тапкыр күрешәбез. Сезнең инде күбегезнең бу кешене күргәнегез бар, бу бик шәпский эксперт, Дублин Ирландия ресторанының шеф-повары Кубрат Акмалов. Тагын бер тапкыр сәлем. Сәлем, бер тапкыр сәлем. Менә кара, ике ризык пешердек без бүген. Икесе ике төрле дип әйтик, берсенә берсе ошамаган. Беренче кешебез, менә исемен әйтмим, кем пешергән, ничек пешергән әйтмим. Ләкин менә беренче кешебез күптән түгел генә Италияда булып кайткан кеше. Күрнәйме? Менә шушындый итальянча авыл бәлеше пешерәм диде ул безгә. Никадәр килеп чыкканын инде әлбәттә син татып карагач безгә әйтерсең. Бу салатны инде син гомердә күргән юк, моны Италияда гына ясыйлар. Күреп торасың. Кишер салаты. Бу кишер салаты, бу итальянский кишер салаты. Әйдә. Кишере Италиядан мысалы. Кишере Италиядан. Так моны түгел кисергә кирәк. Әйе, әкрен генә менә шушы бер кырыйын гына кисәм, күп кисмә моны без сатырга дип пешергән. Так. Мен укыңшы инде гайс күреп торасыз. Исүләрен, ниләрен бүтүнсен. Астында бәрәңге. Булып чыкты бу. Астында бәрәңге. Ортасында фарш. Ортасында фарш. Аннары помидор. Помидор салдык. Помидор өстенә әз генә майонез саладык. Һәм инде шуннан соң сыр. Сырны күрәбез инде, мә? Бетенебез. Әйдә, кабып кара. Хәзер кабып карыйбыз. Әле монда бар безнең менә борыш күрәсең. Кызыл борыш. Суганда күрәсең монда. Суганда бар. Запеканка була инде ул. Безнең шашлай. Бик тәмле булган. Глинтвейн бар. Ә салатны кабып карарга кирәк. Салат, бу салатны белмим, конечно, син. Итали кишерен. Прям итали тәм сизелә. Әйбәт. Так, глинтвейнга, әйдә, шулай глинтвейнга күз салыйк. Мин алкоголь эчмим бит. Алкогольсыз. А, алкогольсыз. Хәлел. Бик килеп чыккан бу. Уңышлы бу. Әйдә, киттек бу якка. Киттек бу якка. Бу якта инде күрәбез, монда бу салатның исеме нинди исем кушарга була бу салатка? Монда нинди мәдәләр барсын? Монда кыяр, суган, помидор, сыр, салат. Рәхмәт. Әйдә, шушы горшокны ашап карыйк. Иң беренчедән горшок, аннары бу гади бу летний салат дип атыйбыз без аны. Җәйге салат, витаминный салат. Чөнки бит хәзер яз айлары витаминоз. Бөтен кешегә А витаминоз. Әйе, бөтен кешегә ни кирәк? Энергия кирәк. Бөтен кешегә кошкына аша. Күбрәк керә алай. Күбрәк керә. Мин монда ашыга килдем бит. Дөрес. Шай шлиләр ди хәзер. Монда тузы әзерәк булган. Тузы әзерәк булган антын беләм. Тузы әзерәк булган. Ләкин менә яш чакларга кайтарап, мин әкият кафесына гел мондый жарко яхшы дирек һәр туган көнне. Тузсыз. Тозсыз и ялла. Әйдә, салатны да кабып карыйк. Жаркое белән аңлашыла. Әкият инде, әкият полный. Салат, әйдә, салатка башта беренче исем кушыйк әле. Кобрат. Исеме язгы, язгы салат булсын. Язгы салат, бик оригинал исем, молодец. Теге шеф-повар икән күренеп тора, нимә сразу теге исемнәр белән матур гына иттереп. Ох. Салат, кемне ясалган? Мхм. Тозып, кирегенче.
бер ортак элемент айыкмы? Эмне салат? Ортак элемент, ортак элемент деген да, эмне деген? Пластмасса ман хам, ручкалар мында жок, жок деп айтсаңыз. Нефт жок. Так, бу компот, жейге компот, бу ошо пара. Язгы компот бу. Ошосуз, сусуз. Любой нәрсе. Любой. Бір сенің концентрациясы зорырақ, бір сенің чуть кіне кеметті концентрациясы. Иксін де қауып қарауға керек. Суық шау. Мінсі суық, суай. Ембер мұнда тұтырғандар енді. Рахатланып. Бұл бік шумды язғы тематика мұнда. Аха. Демек мұнда. Витамин, витамин жиынтыға енді мұнда. Молодец, айбәт. А, тігісі? А, тігісі құрсақ жиынтығы ма? Мұнсы тазарта тұрған. Басы ұтырып ашы тұрған. Рахатланып. Но жиңушіні белгілерге керек. Кім жиңуші? Міне, бұл қонағымыз ма? Я болмаса, сол жақта бас. Пішірген қонағымыз ма? Мұнда ұйлапта тұрмайым. Әлбәтте бұл, жоқ. Так, сол жақ. Кімекенін білмейм, бәкінде мұнда міне көңіл білен келген бұл пішіруге біктемлі ясаған. Лекин де, әмеді лекин тіге жоқта міне витаминный... Салат тәміне. Витаминный микс болғанынан да. Имбир дағын бар. А, соқ найдасың. Соқ дағын, салат дағын. Мында дүртілі, мында бешілі. Ой, ақ, жеңген. Мында дүртілі, мында бешілі. Демек, мына шундай рахмет нәтижелер. Қазір енді біз шақырамыз Болат Байрамов пен Ләйсән Тимаеваны шушы мотор студиямызға һәм кім жеңгенін айтып та кетербіз. Шулай итеп, құрметті Болат һәм құрметті Ләйсән, нәтижелер шығарылды. Кубрат өзінің нәтижесін айтты. Кубрат брат. Әйе, брат жаны айтты өзінің нәтижелерін. Ләйсән, мына мен сені білесің бе, құттықтайсым келеді дұрыстан да. Дұрыстан да шушы тапшыруда қатынасуың білен құттықтайсым келеді. Біздің экспертіміз шулай дейді. Бұл оң жақта кімнің нәрсе пішірген білмей бітейін бе, оң жақта, егер де оң жақта ықтибар етсек, мында яз тематикасы бик қаты көрінеді дейді. Дұрыстан. Бик көп имбир салғансың екен компотыңа, салатыны да бик қаты, бик тәмлі дейді, тұзы да керекті. Керекмеген мәдделер жоқ дейді. Біз енді мында тегі нефт түрінде сөйлесеміз деп ойладық енді, ашап қарады сенің горшочығың бик қаты ұшатты, бала шағын хатта еске түсіріп алды, шо 5 секунд ішінде. Лекин әзгіне тұзы жетмеді деп айтты мені. Аның сөзі шулай. Тұзын салып жібере келді шында. Спорлашмайм шуңа көре. Бұлар, сенің Италиядан қайтқаныңны бұл... Шабалап алды ма? Ирақтан көріп алды. Біздіңше бұл ризық запиканка деп атала дейді. Біз аны жылай пішіребіз дейді. Ол еме бәлке айтмағандыр, мысыр өзімден шығып айтам. Бек қаты ұшатты, дұрыстан да бек қаты ұшатты. Бұл итальян салатына вообще қошықлап-қошықлап ашады. Мен салат көрген жоқ еді әлі дейін. Италиядан қайтқаны сразу көрінеді де, Глинтвейнна да шулай ұшатты. Шулай айтып, 5-ке 4 исап хисабы білен. Болат, сен жеңді! Ләйсән. Құтлайым сені. Рахмет! Ират жеңірге тиіш. Ират жеңірге тиіш. Ират жеңірге тиіш. Ләйсән ол бәлкі тағында әзірлер еді, деймә, ләкен, йоқ. Қая, табуретке беріңіз әлі. Шуна айтырға керек, шуна айтырға керек, шуна айтырға керек. Бек қаты қылансан, қазір мисе бөлекті бермейм. Біздің спонсорларымыздан шушы матур табаларына екізге де тапшырасым келе. Міне, Болат, өзің сөйлеп кет әлі. Кукмара метал сауытсы базауды ашық акционері жәмбәтінден біздің тапшырымыздың генерал спонсорынан әліге есіткеш бөлеклер бізге. Сізге. Болат, сені құтлайым. Бұл таба қазіргі мезгілдерден сенеке. Ләйсән. Рахмет. Айырым-айырым пішірісі, дәмі шоу айтығы. Ләкен бұл мен иде пішірі деген сөз түгелі жеңі өмі, еме? Йоқ, аннан түгел. Бұл білесің мүні үшін, икігізге икі айырым таба ні үшін берілі, ызғышқан шақларығыз болса, икігіз айырым-айырым табаларда пішіріп ашағыз деген сөз бұл. Солай деп, құрметті тамашашылар, бүгінгі тапшыруымыз тамам. Ләйсән, нешік сіңа бүгінгі тапшыру? Ғыммен алып бару үшін, нешік сіңа айрында бар? Ну, алып барушыларын екісі де мен ашады. Молодцы, бүгін. Мен де екісі де. Екісі де. Так, так. Ратыда Ильяса бұда. Ну, мен Болат жеңсін үшін бік қатып тұрыштым енді бүгін. Рахмет бүлігің үшін, Айрат. Рахмет Тілем ТВ каналына шақырғаныңыз үшін. Тағында ұшырашырға яссын. Амин. Келесі ұлы әзірләні бірек келінді, еме? Тұрышырмын, ерек. Амашылды. Болат, рахмет, тапшырын алып барғаны үшін шыңды мүмкінлік бергенің үшін, сенде екенші тапқырмен үшінде мүмкінлік бересің тапшырыда. Қотнашырға, өзімет үшін қотнашу үші боларақ. Шынки түн нәрі жоқламша қиыланып шыған бейдіне қошан бір келіп пішіремен нашына басып тұрмын дейді. Рахмет. Сен әгер дәсуай тишелемеген болсам, бәлке бүтін кішілік оңнаптар тірілі. Барлық
күркен біздің, гүзел затларымызды деп әйтік. Әнилерімізді тұрмыш іптәшіп. Һәм мен гүзел затларына құттысы керек қынашы кіріші язының бірінші бейрәмі 8 март бейрәмінен. Һәм жаным қадірлім, уәғде бірем 8 мартқа шуны әзірләрмін деп әйтік. Әйе, сен де білесің сөзіңіз. Мен күтәрмін. Рахмәт. Әйе, һәм нәрсә әйтергә кирәк, мәгәр дә 8 мартка яраткан кешеләргезгә нәрсә бүләк итәргә белмәсәгез, менә дигән бүләк.